Tala falava, le toi amatali au whia mga luenga le nei vai aso, au se whapoponga fo ili nei, o tātou tala fou. I tala tomua, o le tawhea se piki apula wala si mai la fio anga sa papali i, o se tasi ni o whalawe lawen tula i mai le whai unga le wea sun tia nei, au sao ni atu le whamna tuina le aswa pitoa, mō tina. O le matanga luenga leo leo whaapele pōlenga o whilawa inga lau ile ele le au TA, o fisosani mua le na taunu watu le no whangan tula i mai ai lea whaafita auli. E lau se taimi mua le nei, wa tula i mai ai le nei tua i ngā tūlanga le tahe whea i o ta awale, i le nei awala si maa, a mei se lawa i taimi o ti munga mamafa. Pei ta ei ta ue le newspaper Samoa Observer, i se tasi o patata noanga mala whingal minista ia olo fiti a fōwa ai, i le tausanga lua afe luas fumatasi, na ia ta uai, o le whaia se awala lau papai lea no whanga, o singal wenga lo ai mamau ai le malo ave ai le whamamafa. Pei tai wa ato nei le whātau sanga, o lo whaatali lava, po le ase taimi, e tino mai ai lea ngā luenga. Inisi o tala, e luas fungal whātau sanga o se tasioli e to olua ai la ua, o lo moli ai le ngau iai le bargain hose oli vai tele. O iali ina wha oli mai leona lea nufuanga, e wha o ngā isi tamai nei fise i tulou. Sau noa lea whiangal komsino leo awa pa aulonga i Tino Filipo. Ua i lima nei o le matanga luenga nei alii, ma ua molia nei molianga, o le tale pefale ma le wha o lima, ua afuai manu anga. O lea wha lawe tula i mai le lua vai asu talu wai. Na afia ini saina i to atolu, liana wha o lima i nei alii, e wha o ngai ni mea whai tino ma ai. Ua amata nei iso e ngal matanga luenga leo i lea mata upu, e ilo fo i pula atonu se aso, e tula i nei alii i to olua, i lumo le wha masinonga. O le ngalu e ngā whai pēr whalapatonga to manga mo e pōpanga tia. O le avea i lātou masulfa inga o aluma whāna o le atunuu. O whea ngai masauanga i tono a inga. O le si itia e le numero whāna usau ai nei Samoa nei. O te whanu mai e le president o le whalapatonga a fionga sili niulina jeng. Le manu lau tia le whaatua e le whalapatonga o le to manga. E whaima mapusanga o aluma whānau. O whea ngai masauanga. Na ia sauno i le tā ua le matawhai o tangata teito o tasi. Whapea mātua, ina ia tutu whaatasi te e atu i sauanga, e whaasanga i tina, ai mei se aloma whanau, i te tono le atu nuu. O le maua awa no te tusa i lātou ia imana o ngā whapito o le soifua. O le lui tau telele nei o lo whea ngai ma le whaalapatonga, o le nua o le alofa, na sauno ai le pula sila le whaalapatonga, le sisunga ia whaatino utu mapu. E peona sila fia le atunuu, o le whaalapatonga nua le alofa, o lo so tau au mamitanga luenga o tina matamaitai, i ngā luenga whaatino. Pei taita o e whaatino utu mapu, e te tauani ai umamatanga luenga le malo, lato te lango whaatasi, le ngā luenga lo tau whaile nua le alofa, e mei se lava iawa no tutusa, e maua i lato ia ia afianga tū mau le soifua. O le avaenga sa walele nua le alofa, ia mawhaina whaali to maimanga wa oila to ia afianga tū maule soifua. I te tono matanga luenga ta itasi, ma whaala po te patonga. I tala muli, o la sona nafisa te tala aloa ia i le avo le whailoa inga, le whanatanga o suia le Pasifika, e wha autu i le ulutala, o le Pacific Child Development Forum, o le tapu e ina o langa a matau alama whanau, o le Pasifika. O lea wha moe na te talaik nei lea sona nafi, ma lea so, e amatali ai whanutanga. Sau noa le ampasa le Pasifika le tamaita ia moana sa whātou o Shranki. I le tā o le nei whanutanga, e whaai loa nisi o whaafita auli, o whea ngai mawhana o le Pasifika, ina ia maua se fufo, e tine ai nei whaafita auli, ma maua e whanau, se o langa fia, ma le manuia. O nisi nā tātou tala fomla nei Aso Lua, tō wha soifua.